Oke guys, sudah sampai simpang empat Parameswara guys. Kita lewat tadi lewat Musi 6 guys ya. Lewat Musi 6, Jalan Sultan Mansur, Jalan Demang Lebar Daud, dan ini di simpang empat Parameswara, yang kiri Parameswara, yang lurus Demang Lebar Daud, yang kanan tuh bisa mau ke Unsri. Oke, demikian. Terima kasih. Di Lojer. Uhuy.